Við höldum áfram með föstudagsþáttinn og nú ætlum við að fræðast vísindaskóla unga fólksins í Háskólanum á Akureyri. En hingað til mín eru komnar Eydís Rósa Jónsdóttir og Sigrún Stefánsdóttir verið hjartanlega velkomnar báðar tvær. Ef við byrjum nú bara á, sko, hvaðan kemur vísindaskóli unga fólksins? Hvaðan sprettur þessi hugmynd? Já, hann sprett nú eiginlega, það var svolítið skemmtilega að segja á baku það. Það var þannig að ég frétti hérna Háskóla unga fólksins í Reykjavík, sem að HÍ hefur verið að bjóða upp á. Já. Og þá var ég að vinna í Reykjavík og mér fannst þetta svo snjallt að ég fékk tvær stelpur, barnabörnin mín, til þess að koma suður. Og svo þær tóku svo þátt í háskóla eða þessum háskóla unga fólksins þar. Síðan gerist það að ég kem hingað norður og fer að kenna hér við Háskólan á Akureyri og þá fannst mér eiginlega alveg ómögulegt að vera að senda unga fólkið okkar til Reykjavíkur til þess að kynnast því sem að háskóli væri að bjóða upp á. Svoleiðis að ég fer til rektors og spyr hvort að honum lítist ekki vel að það að við búum bara til okkar eigin skóla. Já. Þannig að við getum opnað okkar eigin skóla sem að stendur yfirlega tómur á sumrin og boði börnunum hérna þessu svæði til þess að njóta þess sem að skólinn hefur upp á að bjóða. Og það var byrjunin. Einmitt. Og svo ákveða að leggja áherslu sem þetta á vísindin. Já, það var alltaf inn í myndin að leggja áherslu á vísindi. Og það sem við gerðum líka strax, þetta eru fyrir 7 árum, þannig þetta er í 7. skipti sem við höldum vísindaskóla, að vera með hérna svona jafnréttishugsun, þannig að það fá allir krakkarnir sama prógram. Þannig að þau eru í 5 ólíkum hópum og svo rúla þau bara þannig að þú ert í þessu prógram í dag og svo fyrir næsta og þannig að lokum eru allir búnir að upplifa það sama. Einmitt. Og það er svona grundvallar munurinn á milli þess sem að háskólinn hér býður upp á og það sem að háskólinn í HÍ býður upp á. Þar fyrir þau að velja sér námskeið. Og sumir uppseld eða fullbóku þannig að þú færð ekki það sem þið langar til. Nei. Þannig að þetta er svona meira svona jafnara þannig að þau þurfum ekki að hafa ágjörð að þau sé að missa einhverju. Nei, frábært. Og hvernig er að vera í skólanum, Eydís? Það er bara mjög gaman og gaman hvað þetta er frumlegt og mikið að gera. Já, engin dagur eins. Nei. Það er alltaf verið að gera eitthvað allt öðru í þessi. Já, þetta er þú ert búin að taka það nokkur sinnum, ekki það? Jú, tvisar. Já. Og ertu að fara í 3. skipti? Já. Eða eiginlega 5. skipti? Já. Það er svolítið fyndin að ég komst hvernig vísindaskólan er að því að mamma mín vinnur í kaffeterín í háskólanum. Já. Og er ofta skammta mat og þannig fyrir krakkana í vísindaskólanum. Og ég var ofta að hjálpa henni og komst svo sá hvað það var svona merkilegt þannig. Já. Og kveikti svo áhugan af því að mér langaði bara að prófa og fór í fyrsta árið og það var bara mjög gaman en ég fór aftur og er núna að fara í 3. skipti. Og það var svolítið fyndið með hana, hún var svo duglega að hjálpa til og hún var alltaf að fylla könnu með vatni og aðstoða. Og ég var svona pína að vorkenna sér flottu stelpu því að ég held að væri miklu eldri, akkur hún fengið ekki bara að vera með. Þannig að þegar hún sækir svo þá voru hún gerða svona heiðusnemanda. Já. Þannig að hún fekk frítt fyrsta árið af því að hún var búin að vera svo duglega að hjálpa. Já. 2 árin á undan. Dásamlegt, sko. Og þetta er, þannig að það geta allir fundið eitthvað við sitt hæfi í vísindaskólanum. Já, við erum alltaf með ný prógram á hverju einasta árið, þannig að við erum aldrei með sama skólan tvisvar. Og það er gert líka til þess að við hérna höfum gaman að því að undirbúa. Og við erum rosalega stolt af því sem við erum að bjóða upp á í ár. Mm-hmm. Við erum með jarðfræði og reynda búin að ákveða það áður en að hérna, áður en að fóra að gjósa. Já, fyrir sunnan. En það gerir það ennþá meira sko, áhugavert fyrir krakkana að kynnast í hvað er eiginlega á baku svona hérna, gos. Já. Og svo erum við með líka eitt sem er alveg nýtt, það er það að við ætlum að fjalla lýðræði og kosningar og allt það. Og við fáum fólk sem að kemur frá alþingi til þess að koma og vera með það verkefni. Og þau hafa verið að bjóða upp á svona nám við Austurvöll við hérna í þinghúsinu. Mm-hmm. Þannig þetta er í 1. skipti sem þau kom út á land til þess að kenna já, nemendum hér út á hvað þetta snýst allt saman. Frábært. Og svo höldum við að við fáum mjög spennandi heimsókn á hérna útskriftinni og það er fóstafrúin. Já. Og hún ætlar að ávarpa nemendur við mjög hátíðlega athöfn því að það er alltaf við eiginlega svona hermum eftir háskólaútskriftinni. Já. Hún er alveg eins lístuð í hvernig hérna þetta er.
útskriftin. Já, bara maður fer upp á svið og fær blóm og okkar svona. Blóm og þetta svona mjög hátíðlegt. Já, vantarlega. Mjög. Já. Maður fær, eins og ég sínast ára, fekk maður tré og maður heilsar rektornum og fær eitthvað svona blað. Já, sem allir er, skýrstinni. Og, allir í sínu fínasta pússi já. Og svona. Já, já. Mjög svona. Og tónlistaratriðu og nemendur flytja ávörp og þannig að það er allt í gangi þarna. Já, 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 já. Þannig að þetta er búið að vera. Já, fyrir mig er þetta eiginlega það skemmtilegast sem ég gert á ævinni. Já. Það er það að haldið tenminna vísindaskóla og sjá öll þessi hérna, glöðu andlit sem koma á mánudegi og svo eru þau englaðari þegar þau útskrifast og foreldrarnir svo stoltir og það er alltaf tekið mynd á okkur á hverju ári. Pappinn er búin að safna í þrjú, það er verið þrjá skipti núna. Já. Þannig að þetta er svona líf og fjör. Þetta er alveg dásar og hvenær fer þetta af stað? Við erum með þetta núna 20. og 1. til 25. júní. Já. Þetta er ein svona vinnuvika. Já. Og við hérna vorum rosa stolt í fyrra þá, því að HÍ ákvaða að fresta eða vera ekki með sinn skóla út af COVID. En okkur tókst að vera með okkar skóla og það voru engin hnökrar en það voru reyndar aðeins færi börn. En núna er þáttakan alveg með þáttaka. Já. Og við erum með 80 krakkar sem eru búin að skrá sig og komin biðlisti. Og komin biðlisti, já. Þannig að það er, og við erum svo sko, veikar fyrir börnum að við, ég held að við reynum nú að pota þeim inn. Það er ekki hægt að senda einhverja krakkar sem að bíða núna, þannig að við reynum alltaf að taka alla. Koma öllum að. Já. Já. Og þannig að við svona erum að þróa þetta. Já, frábært. Ertu fann að telja niður dagana einhver síðan að byrja? Já. Mjög spennt. Já, þetta er bara rétt vika hann eða þetta fer alveg að bresta á. Já, þetta hefur alltaf gengið alveg óskaplega vel og alveg frá upphafi höfum við verið að fá rosalega góðan stuðning frá samfélaginu. Já. Það eru margir sem að standa á bakvið þetta og hjálpa okkur annarkvort með eins og við fáum gefinnsplöntur sem að krakkarnir fáum við útskrift og fólk er mjög viljugt að gera þetta raunveruleika sem að er náttúrulega forsendan fyrir því að við getum rekið þetta. Já, þess að við reynum að hafa gjöldinni slá og mögulegt er. Ég held að séu 24.000 og hægt að nota tómstundastyrkin í þetta. Já. Þannig að þetta er bara líf og fjör og það er aldrei jafn mikið fjör í háskólanum eins og þessa viku þegar að vísindaskólin er. Ég trúi því. Þetta er ótrúlega magna. Bara hjartans þakki fyrir að koma í þáttinn og segja okkur frá þessu. Bara gangi ykkur ótrúlega vel. Þetta er svo spennandi.